Helo a croeso i podlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris, fel ar arfer, mae Iestyn Thomas dy fi. Siwr i ti, Iestyn? Yeah, all good. Penwythnos eitha hawdd i fi yn personol. Dim gêm i fi mynd at. Ond, ni'n just gwylio llawer o rygbi ar y teledu. Ond, popeth yn iawn. Penwythnos brysur o rygbi i ni drafod, ond cyn hynny, well i fi wedi helo i Seimon Williams sy'n ymuno ni. Seimon yw awdur Welsh Rugby What Went Wrong a ddaeth allan blwyddyn diwethaf. Hefyd mae'n ysgrifennu colofn rygbi yng nghylchgrawn rygbi golwg ac yn gyfrannu i blog Gwlad Rygbi. Seimon, siwr i ti? Good, diolch boys. Diolch yn fawr am y gwaddau i ddod ymlaen. Diolch yn fawr yn ymuno, dyn ni. Mae fe'n, what went wrong with Welsh Rugby, mae fe'n, fi'n siŵr ni'n drafod y penwythnos a fi yn ymwneud perfformiadau ambell i dîm, ond yn gyntaf, o'n i moyn trafod y llyfr a dy hanes di, ti'n gallu esbonio bach am dy hanes a beth wnaeth ysbrydoli ti ysgwennu'r llyfr na dath mas y llynedd? Wel, fi wedi bod yn blogio rygbi ers blynyddoedd ar Gwlad Rygbi a wedi joined jyst fel hobi, yn gwneud dim i lot mwy gyda fe'n yna. Rili ar sail bod ni'n enjoy ysgrifennu mewn gêm, cos o'n i'n hopeless yn chwarae fe, so o'n i ddim ond y werth yn chwarae pan o'n i'n grwt. Wel, o'n i'n trio ni fe gyda fe? Yes? Fi hefyd. Nes i roi lan yn ifanc iawn, a jyst wario ffwtbol y cricket yn lle, lot sathach fan hyn, creu llai o carnage i bawb. So dyfais i lan rhwng Llanelli a Abertawe, so mwy neu hanner ffordd rhwng Sradi a St Helens. So Abertawe oedd yn dad i'n Cymrogi, so fyna ni'n mynd i weld games lot. Ond gyda amser nes i dechrau cael yn tynnu draw ochr arall ochr dechrau Cymrogi Scarlets. A rili, o fyna rili, fi wedi bod yn dechrau mewn i'r hanes a darllen lot amdano fe, just really enjoyo'r game, a just really enjoy watcho fe a trafod e. Wedyn dath gwlad lan, so ni'n dechrau blogio fyna, ti'n ysgrifennu iddyn nhw, a wedi bod yn un ers lot fwy amser na byddwn ni'n gymryd am nawr, wedi bod yn blynyddoedd maith. A wedyn yn syniad reit, wedyn ni, jyst dros blwyddyn yn ôl, neth boi o'r lolfa lefi'r un o'r uwch bobl yn yr lolfa, neth y gysylltu gyda fi jyst over the blue, a gweud bydden ni'n ffansio edrych ar beth oedd yn mynd o'i le gyda Rygbi Cymru. So, blwyddyn diwetha, dos ni'n sôn am mwy na lai nawr, mwy na lai union blwyddyn yn ôl. Oeddi jyst i cael y bygythiad o'r streic yn y trydydd wythnos o 6 gwlad. Oeddi wedi cael yr wyn pethau gymenwar yn gat yn y dod, cael yn chwalu lan yn Murrayfield, cael yn chwalu gyda yn y Iwerddon. Oedd y straeon y gyd yn dod mas am beth oedd yn mynd mlaen o fewn yr undeb a'r diwylliant homophobic a hiliol a misogynistedd a'r holl beth oedd yn mynd mlaen myna. Ac oedd e'n edrych os oedd pethau gyda'r chwal, really. So nath nhw gysylltu gyda'r lolfa, jyst gofyn os byddwn ni eisiau rhoi rhywbeth yn ei gilydd, so nes i cynnig strwythyr, cos o'n i'n meddwl bod yn anodd iawn deall beth oedd yn mynd o'i le llynedd ac yn y blwyddyn cyn ni, heb mynd nôl dros cyfnod amser, cos o'n i'n meddwl bod yr hanes o'r llywodraethu gwael sydd wedi bod yn hanes Rygbi Cymru dros 30-40 o flynyddoedd yn rhywbeth oedd werth edrych ar, rhywbeth oedd yn rhannol i esbonio y twll o'n i mewn llynedd. A doedd ddim llyfr yn cyfro fe, ac oedd dim byd mas na. Mae yna lyfr yn cyfro o'r broses o game yn droi'n proffesiynol yn Iwerddon, a siw nhw wedi datblygu, mae yna bits yn Lloegr, ond oedd dim byd yng Nghymru. A wedyn beth o'n i'n ffindo oedd bod yna lot o ddadleuon ar-lein wedyn ni'n mynd mlaen am ffeithiau oedd yn cael eu camgofio neu ddim yn gywir, jyst yn dwy'r anghywir. Am pam oedd hyn wedi digwydd, pam oedd y llall wedi digwydd sut, nath hyn digwydd pwy wedi hyn. Pam bod rai clybiau mewn yn yr oes rhanbarthau o'r rhai ddim. So o'n i jyst yn meddwl bod eisiau rhywbeth, ac byddwn ni'n cyn i ddarllen rhywbeth, ac oedd ni wedi gwneud, so o'n i'n meddwl, reit, na ysgrifennu fe. Ysgrifennu llyfr sydd yn just gosod popeth mas. So es i nôl at dechrau'r 80au, canmlwyddyn yr undeb, a dilyn yr trai o yna, lle oedd pethau jyst troi mynd o wyth yn gloi iawn. Trwy'r 80au, trwy'r 90au, mewn i'r oes, ti'r gêm troi'n proffesiynol, yr oes rhanbarthol, a wedyn dwy'r stori reit blan i llynedd, a dath e mas wythnos cyn i adroddi'r raffod i gael ei gyhoeddi. So, nes i sign off ar y 7 o dachfad, a dath hwnna mas rhywbeth o'r 15fed, a dath y llyfr mas o'r 15fed. So, dwi'n just colli hwnna, ond mae'n y gyfeiriadau yn y llyfr at
ap wedi'r adroddiad ar ei ffordd. So, trial fod mor up-to-date ag o'n i gallu, os dyn nhw'n llyfr oedd e. So, ie. So, oedd hi'n sort of 40 mlynedd o ras trwy hanes Rygbi Cymru, rili. Ie, a gymaint o droion ar y ffordd, fi'n siŵr. Ni'n sôn, mae Iestyn a fi bach yn rhy ifanc i gofio yr 80au, ond dechrau yr 80au oedd yn amser anodd iawn, ond oedd e'n hanes Rygbi Cymru. Oedd yna fomentau fawr fel trydydd, dal gorau mae Cymru erioed yn gwneud yng nghwpan y byd yn 87, ond heb law mewn i oedd e'n amser anodd iawn, heb esbonio holl beth sy'n mewn i'r llyfr. Ti'n gallu pwyntio at ambell i foment fawr ti'n gweld fel sydd wedi dylanwadu ar Rygbi Cymru dros y 40 mlynedd diwetha? Ie, wel, yn anffodus, i fi tip yn un o chi, doi a fi yn gofio'r 80. Very, very traumatic. So fi ddigon hen i fod yn rhyw gof o esgus bod yn Gareth Edwards yn yr ardd math o beth, ond fi byth yn cofio gweld y chwarae erbyn i fi ddechrau watcho, ddedi ymddeol, oedd Terry Holmes wedi mynd ag oedd pethau'r chwarae. So, yeah, very depressing. So, ges i gymryd hynna cyn i pethau dechrau troi. So, chi'n lwcus, boys. Wel, mae yna lot o bethau. Beth sydd yn dod trwyddo yn y llyfr fi'n credu, neu fi gobeithio anyway, yw bod yr un kind of camgymeriadau yn cael ei ailadrodd, so bod yr un troion anghywir yn cael ei cymryd am resymau sydd mor adnabyddus. Mae jyst i ni, mae jyst pobl bod ni'n aml basically yn poeni amdano nhw a'i clwb nhw a'i hain nhw a i cymuned nhw sydd yn digon teg mewn ffordd, ond wedyn oedd pobl yn meddwl o ran iechyd y gêm yn gyffredinol, yn genedlaethol. So mae yna bethau fel, yn yr 80au, dwi'n meddwl oedd bach o arrogance am Gymru, dwi'n meddwl, lle wnaethon ni gwahodd pobl draw i ddweud, dyma sut dyn ni'n gwneud pethau, oedd y sioiau mawr, oedd y parades, ni'n gwybod beth ni'n gwneud, ni'n mynd i ddangos chi siwr i rydych y gêm. Oedd methu a addasu i fel oedd y gêm y proffesiynoli yn hemisfyr y de, so oedd y chwaraewyr yn cael eu trin yn wael iawn trwy'r 80au, lot o ein yn gadael i rygbi'r gyngred, wrth gwrs oedd hwnna taro ni. Araf o'n i wedyn ni'n creu yn sefydlu cyngreiriau, oedd hwnna taro ni nôl. Doedd ni ddim yn dopi gyda y gêm yn droi'n proffesiynol, o'n i dal yn dadled, ni a Iwerddon a ni fod yn debyg eraill, yn trial dadled dros cadw'r gêm yn amateur wythnosau cyn i'r gêm droi'n proffesiynol, fel jyst ddim wedi baratoi gwbl. Wedyn mae dy ti'r holl y tyndra na wedi rhwng y clybiau a'r undeb wedi trwy diwedd yn 90au, so'r rebel season, a wedyn y gêm wedyn ni'n troi'n rhanbarthol yn 2003, a ffordd gath hwnna i gamrioli, a'r ffaith bod ni wedi troi lawr y cyfle yna o gyngor Eingl Gymraeg, so dim ond dyna'r un mawr, os oes na un cam gwag. A wedyn, y cyflwr yma, jyst o ryfela parhaol sydd yna rhwng y 4 rhanbarth a'r undeb dros yr 20 mlynedd diwetha ag eithio rhyw 45 mlynedd diwedd yr 10au diwetha. A'r un un pethau, dyw'r un pethau, dyw'r undeb jyst ddim wedi bod yn addas i gwrpas, dyw'r ddim wedi bod yn gallu ymateb i digwyddiadau, dyw'r ddim sicr wedi bod yn rhagweithiol. So, mae bach yn... So, nes i cymryd y thing yn gronolegol, achos o'n i wrth yn gwneud yn thematig, achos yr un thema i oedd yn dod bant dros, jyst yr un bethau, yr un gamgymeriadau, yr un pwyllgorau yn gwneud yr un math o benywriadau. So, so mae'n sort of gyfres o'r camau gwag yma, really, sydd wedi arwain i'r pwynt yma. A wedyn y cwestiwn wedyn ni wedi cyrraedd y gwylod nawr, ag os na gydnabyddiaeth bod i angen gwella pethau troi a newid y ffordd i wneud pethau. Mae hynna fath o'n i le fi'n credu, ond wedyn, mae'n ddyddiau cynnar iawn ydy. Ie, fel ti'n gweud, mae fe'n yr un straeon trwy'r amser. Fi'n cofio, oedd rhywun wedi gwneud rhaglen rili ddiddorol, a fi'n credu Carwyn oedd yn ar un o'r bobl yn neud e'n sôn am Lost Rugby Legends, Rugby League Codebreakers, ond oedd e, a sôn am hiliaeth nôl yn yr 20au, 30au, a mi dal yn sôn amdano fe nawr. A mae hwnna un o'r pynciau. Ti'n sôn fyna am sydd dath y gêm rhanbarthol, dyna pryd o'n i dod mewn i rygbi fi. 2002, 2003, o'n i'n rili ddod mewn iddo fe. Nes i ddechrau cefnogi Celtic Warriors pryd ni. A llanas oedd hynny wrth gwrs, i unrhyw un oedd yn dechrau cefnogi rygbi. A ti'n sôn am trio cadw pobl mewn rygbi a ddiddordeb mewn rygbi. Oedd e'n anodd, wedyn o'n i angen ffynd o tîm newydd.
A dyna'r sefyllfa da fi, oedd fi'n siŵr oedd dyna sefyllfa da llawer o bobl, yn enwedig pobl o Ben y Bont a Pontypridd. O'n i ddim o'na, ond o'n i'n cefnogi Celtic Boris hefyd, Dal James, sef hoch o'n eiriau ar y pryd. Ond dyna dy reswm i. Ti'n sôn am yr un broblemau yn dod lan. Pryd o ti'n sgwennu hwn, oedd e bach o... Fi'n siŵr o ti'n gwybod llawer o'r hanes, ond oedd ambell i foment lle o ti fel, really, hwnna to? Oedd fel methu coelio'r ffaith bod nhw'n neud yr un camgymeriadau? Oedd yn gyson. Ti'n o ran oedd diffyg rhag gynllunio neu blaen gynllunio gan yr undeb, oedd wrth raidd lot o bethau hynny. Bydde rhywbeth yn digwydd a bydde'n panic, a wedyn bydde rhaid sy'n ymateb bydde rhyw ffordd. O'r, fel fi'n gweud, y gêm yn mynd yn broffesiynol neu'r arian o'r rydych mas. Ti'n sôn, mae'n gyfeiriad yn y llyfr, nes i gyfweliad y David Moffat, oedd yn brif weithredwr undeb ar y pryd gafodd y gêm rhanbarthau i sefydlu. Ac oedd e'n gweud, pryd oedd e troi lan, oedd e ddim cweith wedi deall cymryd y dwll oedd yr undeb yn fe'n ariannol. Ac yn sicr oedd yr undeb ddim yn gwybod, oedd pwyllgorau oedd General Committee yr undeb, dyn nhw ddim syniad o maent y broblem oedd gyda nhw. Achos cwpl mlynedd cyn ni, o'n nhw'n twlu arian at y clybiau yn yr oes y brath y gêm yn broffesiynol. Oedd y clybiau gyd yn cael ei newid i trwbl. Ath Castell Nedd i'r wal yn gyfan gwbl oedd yr undeb prynu nhw mas. Oedd nhw'n prynu pac stradau gan Llanelli a Les o fe nôl. Oedd nhw'n prynu siars yn Abertawe, Pontypridd, Ben y Bont, ni'r glybiau eraill. Oedd gyda nhw ddim syniad o pa mor wael oedd y sefyllfa ariannol. So, Moffat fel anes sylweddoli bod nhw 72 miliwn o bunod o ddyled yn yno. Fel oedd ei gweud, we were functionally insolvent. Yeah. We were trading with functionally insolvent. A wedyn oedd yn troi at y pwyllgorwyr yma, yn gweud, ni mewn trwbl fan hyn. Wel, ie, ond ni sylwi bod y rhifau di cwmpo off kit y boys oedd i siarad, ond pan oedd ni colli o 100 pwynt i Loegr. A beth ti'n mynd i wneud am yna nawr, David? Oedd ddim syniad yna, ddim gweledigaeth. A wedyn mae'n cael ei ailadrodd. A wedyn, o ran y stwff am ddiwylliant yr undeb, so stwff am yr agwedd, y misogynistedd yma'r diffyg gofal oedd yn cael ei dal i'r gêm yn menywod ac i menywod yn gyffredinol o fewn yr undeb tan y ddiweddar iawn. Mewn un ffordd oedd e ddim yn syndod bod e dal yna blwyddyn yn ôl, ond ar y llaw arall, nes i siarad o Gareth Davies hefyd oedd yn gadeirydd nôl yn y ddegawd diwetha, ac oedd e'n sôn am yr amseroedd yma lle oedd yna gyniawau mawr o gwmpas o gêm yr chwe gwlad. Ac oedd e jyst yn gweld yr elfen misogynistedd yn rem trwy'r peth, so bydden nhw yn aros yn yr Hilton neu rolau yn Gaerdydd, a wedyn bydde bys yn mynd lan i'r Celtic Manor, ond bys i dynon bydde mynd yn nhw lan. A bydden nhw'n mynd i'r stafell gorau yn y Celtic Manor i fita, wedyn bydde'r gwragedd yn dod wedi, cos oedd ddim menywod ar unrhyw un o'r pwyllgorau yna. Fi'n sôn am 7-8 mlynedd yn ôl. Bydde'r menywod yn mynd lan i'r bys arall i gymbyta'r rolau arall, a wedyn bydden nhw'n tornol wedyn i'r bysys ar wahân. Oedd y peth yn rent, a wedyn yn y gêm y bore wedyn, dydd wedyn, bydde'r dynon yn y ffrant, bydde'r menywod yn y cefen. So, a mae hyn ar 8 mlynedd yn ôl, oedd Gareth Davies a Martin Phillips yn trio cael gaflan, oedd e'n newid hynna. Oedd y pwyllgor eto, neu bwrdd yr undeb ddim yn hapus iawn gyda hynna, achos oedd nhw'n glicio cael y syniad yna o gael y cyfarodydd mae gyda'i with our friends from Scotland and Ireland, a information sharing and gathering yn y llall. A bydde cael menywod yn strywa fe. A ti'n sôn am 6-7 mlynedd yn ôl, ac oedd e dal yn amlwg, ond oedd e reit trwy'r undeb na gyda. So ti'n gweld yr agweddau yna reit trwy y cyfnod, ti'n sôn am hiliaeth fyna, yn y 20au, 30au, hefyd yn y 50au, ac oedd ti dal yn gweld gyda Glenn Webb, y Gerald Cordell, y boys yma y chwarae yn yr 80au, i Ben y Bont ac i Gaerdydd ac yn y blaen. Mae'na clips o siŵr, mae dal o gwmpas o Gerald Cordell yn mynd mewn i'r crowd, achos oedd rhywun wedi bod yn galw fe'n pob math o bethau, mewn i'w gêm. Wel, ddim sy'n gweud enw'r clwb, fi'n credu bod fi'n cofio enw'r clwb, fi'n ddim gweud enw'r clwb, fi'n cofio fe'n enw. Ond oedd rhywun wedi gweud o ddath yn mewn i'r crowd, oedd Glenn Webb yn cael yr un peth, oedd yn cael pobl yn twlu ffrwythau, pob math o bethau. Tra ti'n sôn am yr 80au, pan oedd y boys yma yn cystadlu am Cris Goch, oedd Gerald Cordell beth chwarae yn Gymru nath Glenn Webb. Gath yr rhai capiau, anyway. Ond mae ti'n gweud, mae'n ail adrodd, yr un un bethau, tan yn ddiweddar iawn, does yna'n cydnabyddiaeth di bod y broblemau yna, bod angen neud unrhyw beth amdano fe. Dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd y pwynt, diolch rili, i chydig iawn y fenywod ath mlaen a esbonio beth oedd yn mynd mlaen, a wedyn o fyna, mae'r belen eira, mae wedi
dechrau wedi sgubo'r hen drefn bant i raddau. So, eto, not yr un foi sydd dal o gwmpas yn yr undeb dal i fod yn gwe. Ie, gewn ni weld yn union. Yes, mae'r ddoi o ni wedi bod yn wylio rygbi dros yr 20 mlynedd diwetha. Wel, bach yn llai i ti falle, ond be, i ti yn ni ar y foment isa ni wedi gweld? O ryw ffordd y tîm ryngwladol, fi'n meddwl ma fe. Of gwrs, dros y 10 diwetha, mae'r ennill gemau, ennill chwe gwlad, ennill camp lawn. Rhwng di ola, cwpan y byd, fi'n credu, you've been kidded to be thinking that this should happen all the time yn Saesneg. Or of course, os chi'n mynd nôl cwbl o fynyddau, yn y 90au, mae fe ddim. So falle bach o reality check wedi dod mewn a dweud, right, bydd y Cymru ddim yn ei fod yn tîm dda dros y flynyddoedd nesaf. Ond, gobeithio bydd yr undeb yn newid pethau o'r 5-8 blynedd yn ôl, fel na Seimon just dweud. Ond pryd mi'n gwylio rygbi, unrhyw un o'r teulu, maen nhw gyd yn dweud wrtho fi, o'n i'n cofio pryd nath Cymru colli fel Romania yn y dyddiau hyn, a ni'n meddwl, right, a fi'n gwylio gêm pryd mae Cymru yn colli yn erbyn Sgo, yn erbyn tîmoedd fel Africa neu tîmoedd fel Lloegr, a ni'n meddwl, right, mae dyddiau yma, falle maen nhw'n edrych yn wael, ond dyddiau cyn yn nhw yn wael, a oedd pethau yn digwydd behind the scenes, fel nhw'n dweud. Ond, cwestiwn i Seimon fan hyn, ti'n credu mae'r undeb, falle mae cwbl o newidiadau di digwydd, os ti'n meddwl falle mae 1 neu 2 falle pethau dal yn bodoli mewn yna, a os ti'n gobeithio bod pethau yna yn mynd i newid dros y blynyddoedd nesaf? Un o'r pethau mawr fi'n credu yw'r agwedd tuag at y clybiau proffesiynol neu'r rhanbarthau neu bynnag i mae'n galw nhw. A mae'n gwestiwn yn un am beth i'n galw nhw. Ond yr agwedd sydd wedi magu yn yr undeb dros y 15 mlynedd diwetha sydd yn eitha, mae bron yn feleisus, mae bron fel se, yr undeb yn gweld y 4 clwb fel gystadleuaeth iddyn nhw, neu rhywbeth maen nhw angen brwydro'n erbyn yn hytrach na magu a annog i wella. Fel fi'n gweud ageithio, 4 mlynedd diwedd y 10 diwetha pan oedd beth yn troi, a wedyn welon ni'r perfformiadau'n gwella. Scarlets yn cyrraedd 4 ola cwpan pencampwr Ewrop, sy'n dyffryn credu yna nawr, sy'n ystyried stat. Y Scarlets yw'r sôn am 3 arall hefyd. Dyn ennill y Pro 12, cyrraedd ffain y Pro 14 math na'r beth, Caerdydd yn ennill cwpan her Ewrop hefyd. So, be byddwn ni'n licio gweld yw newid yn yr agwedd yna, a bod yna fwy o bartneriaeth rhwng y 4 a'r undeb. A maen nhw'n gorfod dod o ochr yr undeb i raddau helaeth, cos nhw sydd wedi bod yr agwedd mae o gadw'r rhanbarthau lawr. A beth sy'n ymhoeni tyma bach yw bod yna ddim cweit, mae yna rhyw awgrym bod yna ddim cweit wedi newid eto. So, yn y stori yn y gyda dros Nadolig, dwi'n meddwl, lle, dyn ni'n gwybod bod y cyllidebau mewn awr 5.2, 4.5, tymor nesaf i fod, os nag oes rhywbeth yn newid. A wedyn, oedd yr undeb fel sy'n nhw'n cydnabod bod yna broblem. So'r ateb oedd i roi benthyciad arall i'r rhanbarthau, ddyn nhw dal i nôl eto. Doedd ddim ffind o arian o'r rolau arall yn yr undeb, ond benthyciad arall. Mae'r benthyciad yna sydd wedi cael ei gymryd mas gan yr undeb o'r Llywodraeth Cymru dal i dyledion yr undeb, neu'r arian oedd yr undeb yn arnau rhanbarthau, y rhanbarthau sy'n talu yn y nôl, a dwi'n ddim wedi cael ei ail drafod neu ail lunio. Felly mae'r agwedd yna, dwi'n meddwl, yn rhywbeth sy'n ymhoeni at y rhanbarthau, at y clybiau proffesiynol. O ran diwylliant yr undeb yn fwy cyffredinol, dwi'n meddwl mae'r ffaith bod yna gorff allanol nawr, mae anraffa ti'n mynd i fod yn cadeirio'r corff yna, sydd yn mynd i fod yn mesur cynnydd yr undeb. So mae'n ystod hir iawn o bethau mae'r undeb angen neud, y bethau maen nhw targediau maen nhw angen taro, a mae'n rhywun mynd i fod yn monitro nhw. So dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth positif. Eto, mae'n rhyw awgrym fyna bod yna rhai pethau'n cael ei cicio lawr o'r ewl, ti'n bach, dwi'n meddwl pethau fel yn awgrymiadau'r raffa ti oedd hi'n sôn am dod ar nifer o gynrychiolwyr y rhanbarthol, hynny yw districts, dim y rhanbarthau, ond y districts, lawr o 4 i 2.
yn syth, a mae'r undeb wedi ymateb a gweud, ie, newn ni gadw popeth setlo lawr am cwpl o flynyddoedd a wedyn newn ni edrych ar hwnna. So mae'n rhyw elfen o just batro pethau lawr o'r ewl sy'n y bach. Wedi gweud ni, mae'n cymryd o bethau maen nhw angen taclo. Mae rhaid bod yn realistig, so falle mae rhaid blaen yr eithi rhaid bethau, dwi'n gwybod. So mae'n rhyw, mae feswm bod yr neges yn newid, mae'r vibe di newid sy'n y bach o ran yr undeb, ond mae'n ambell i beth yn yma sy'n meddwl faint o bethau sydd yn newid yn rili, os yna newid agwedd go iawn. So, dyma'n dyddiau cynnar, nawr fe Aberteifi di ymuno, ond fe jyst mis yn o bron, ond jyst mi 5 wythnos nôl i ddechrau, so chwarae teg, mae'n rhoi chance, ond mae'n obeth, ond wedyn mae'n rhyw awgrymiadau o hyd, bod pethau ddim cweit 100%. Ie, dyna'r sefyllfa fe. Mae'r newidiadau wedi bod, ond fe rhy bach, rhy hwyr yw un o'r gwestiynau. A i gefnogwyr rygbi, fi'n credu bod hwnna'n gwestiwn hefyd, oherwydd mae'r torfeidd, bod y torfeidd wedi bod yn enwedig heblaw am falle Gweilch, wedi bod yn neithio dda eleni, yn enwedig Cydydd, maen nhw wedi cael llawer o'r gemau wedi gwerthu allan, gen ti'n gweld yn penwythnos yn erbyn Conoch, ni wedi gweld yn erbyn Harlequins a Bath wrth gwrs, Carfaddon, dyna ni gweud, ond Gweilch yn symud lawr i Stadiwm Llai, ni wedi gweld Cydydd yn neud hynny. Ti'n credu, chicken and an egg cwestiwn fi'n mynd i ofyn, ti'n credu bod y dorfeidd yn lleihau oherwydd y sefyllfa, neu ti'n credu bod hwnna, ti'n credu bod fe'n mynd nôl i 2003, neu mynd nôl hirach? A os hyd yn oed y chwant na am rygbi hyd yn oed fwy da boblogaeth Cymru, neu efo pêl dro, ti'n credu yw y prif pêl yn cholledion Cymru? Hwna'n gwestiwn fawr yn gwybod, ond falle typ o cwestiwn cyntaf, beth sydd wedi digwydd i dorfeidd yn byd rygbi Cymru? Lot o gwestiynau existential iawn hwnna. O ran beth sydd wedi digwydd i'r torfeidd, dwi'n meddwl mae beth sydd wedi digwydd i'r rhanbarthau Cymru, cyda'r adlewyrchu beth sydd wedi digwydd i lot o gampau, mewn lot o gwledydd ers y pandemig, mae'r torfeidd yn llai mewn lot o camper, ar enwedig yn rygbi, mae'r torfeidd lawr yn Lloegr, mae'r torfeidd lawr yn Iwerddon hyd yn oed, os ti'n edrych ar Thomond Park, dyw miodd hwnna'n llenwi, mae'n edrych ôl am unrhyw fath o gêm, yn gyda 20,000 o bobl yn troi lan. Mae'n cwpl o'r bits o'r maes, dyn nhw ddim yn bod yn agor eto, ti'n mynd yma Parc y Scarlets, dyn nhw ddim yn agor rhai'r terraces yna. So mae'r elfen sy'n just rhywbeth, mae pobl wedi dod o mas o'r arfer o fynd i bethau, yn credu, mae'n un peth. Dwi ddim yn gwybod wedi pinau, mae'n rhywbeth fwy existential, really. Os oes rhywbeth fel yna really yn effeithio yn yr ystyr bod pobl wedi colli diddordeb, dwi'n meddwl bod dos gan rygbi ddim yr un gafel yn Cymru a Cymru De, falle, ag oedd yna. O ran chwarae, mae nifer o chwarae reit lawr yn gynnwys. Ni yw'r gwlad llia o ran nifer o chwarae o'r 10 eitha fi'n credu nawr. So, dim lot o chwaraewyr oedolion dwrwaith gyda ni. Mae'n y tŵr o'n gêm merched, mae'n y tŵr o'n gêm plant hefyd, ond ddim o ran dynon hun. A wedyn o ran y gêm proffesiynol, os wyt ti'n watchod y dîm ti'n cael ei chwalu bob wythnos, mewn cystadleuaeth sydd ddim rili meddwl lot i unrhyw un, a sneb rili poeni amdano fe, a mae'r tîmau mae'n dod draw sy'n mynd i chwalu ti pyn a maen nhw'n chwarae ser nhw'n ei bido. Wedyn, mae'n anodd rili, os wyt ti'n just eistedd ar y soffa ti yn noson o dachwedd, yn noson o chwefror, a yn gyfforddus cael cwpl o cans o'na, yn edrych na trips o lawr i sonsi.com neu beth bynnag. Falle ni wedi aros gytre, so i ni wedi gweld bod y torfeidd yn dod pan mae'n y lwyddiant. Ond dyn ni ddim wedi cael llwyddiant am rhyw 5 mlynedd yn y gêm proffesiynol. A dyna'r broblem, dwi'n meddwl. Mae Lance Bradley, prif weithredwr y Gweilch, mae'n sôn am bod angen i bobl yr anfath dod mas i gefnogi. Maen nhw'n chwarae yn reit dda, maen nhw'n ennill. Maen nhw'n colli. Yn wahanol i'r 3 arall. A di pobl ddim yn dod i gefnogi, a beth yw'r rheswm am hynny. Mae'n un anodd, mae'r pandemig, wedi just chwalu lot o bethau, mae wedi chwalu'r cyllidebau, mae wedi chwalu'r arfer, mae wedi weld gemau
a dyw pethau ddim cweith wedi ail-hitio yn yr un ffordd eto. Ond beth sydd ddim yn mynd i helpu yw tan ariannu'r tîm yr anfarthol fel bod nhw'n cael ei chwalu bob wythnos. Nes bod yna rhywbeth i fynd i weld, a bod yna bwrpas i fynd i weld y tîm ar y chwarae. 5 mlynedd ar ôl yn 10,000 o bobl ar gyfer sawl o watcher Scarlets. Os o'n nhw'n gystadleuol, o'n nhw'n ennill gêm, o'n nhw'n ennill mewn cyfreithio, o'n nhw'n gwthio newydd. Mae hwnna di mynd, mae'r torfau di mynd. Mae'n rhaid syml, rili. Mae angen ymdeimlad o berthyn, a mae eisiau rhywbeth gwerth watcho, a mae eisiau y gobeith, dwi'n meddwl, arall o rhywbeth gwell i ddod. A falle dyna beth sy'n cael y Gaerdydd i fynd. Mae yna gobeith fyna, mae yna criw, mae wedi cael ei gorfodi i talu lot o grit ifanc mewn. A maen nhw fel sy'n nhw'n ffynnu, dyn nhw ddim yn ennill lot, ond maen nhw'n chwarae gêm positif, agored, deniadol, mae'n werth gweld, a mae'r torfeidd yna ar hyn o bryd iddyn nhw. So, ddim yn gwybod. Ie, yn sicr bych chi'n cael gêm agos, cos mae hwnna'n 7 pwynt bonus wedi cael o golli eleni y Gaerdydd. Ond, ie, ti'n sôn am y Scarlets, mae fe'n, chalk and cheese yw'r frawddau Saesneg, ond maen nhw'n mynd o ware Toulon ar La Rochelle ac i'r nhw gytre i ware Zebra gytre neu Lions gytre a colli Lions, colli Black Lion. So mae hwnna'n... Sa'n moyn rhywbeth fe mewn, ond dyna'r sefyllfa i fe. Mae fe'n... Wel, felly mae hwnna'n segwe dda i ni ar gyfer newyddion yr wythnos. Iestyn, ti'n moyn sôn am hwnna yn gyntaf cyn i ni newyddion yr wythnos yr Scarlets? Ie, so mae cwpl o newidiadau i digwydd dros yr oriau diwetha. Cwpl o pobl yn dweud fod pethau wedi newid dyddiau diwetha, ond mae Gareth Williams wedi cael ei adael gan y Scarlets, a mae bach o newid i digwydd. Mae Jared Payne di symud o ffordd ymosi i ffordd amddiffyn, a mae Dwayne Peel mynd i cymryd bach mwy o pwyslais ar y ymosod. A ie, mae just newid bach dy'r hyfforddiant y Scarlets. Ie. I weid un peth amdano fe, falle mae fe'n reverting to type i'r roedd yn Saesneg. Maen nhw wedi mynd nôl i beth maen nhw'n gwybod. Cos oedd Jared Payne wrth gwrs yn y ffordd amddiffyn da Ulster, oedd Dwayne Peel da'r ymosod a'r cefnwyr efo da Ulster ar y pryd hefyd. So maen nhw wedi mynd nôl i beth maen nhw'n deall efallai. A Gareth Williams, oedd e da Cymru am spel o dan pifac a ddim ymddiswyddo fyna, mae wedi cael ei ymddiswyddo fan hyn, a mae fe yn ôl y sôn, yn ôl y Scarlets, mae fe falle mynd i cymryd rôl yn yr academy, mae fe'n meddwl am hynny. Seimon, be ti wedi gwneud o'r sefyllfa da'r Scarlets, oherwydd, fel ti'n gweud, ti o'r ardal hynny, a ar ôl y penwythnos oedd yn amlwg oedd angen newid, fi'n credu. Dyma'r newid anocha. Ie, ys dim byd yn gweithio rili yn y Scarlets ar hyn o bryd. A falle bod y pwynt na chi'n neud nawr boes bod y ti pobl yn neud y jobs wrong. Bod y ti rhywun sydd wedi arbenigo o'r amddiffyn yn trial sort o'r amddiffyn mas, ond dyw'r amddiffyn ddim yn gweithio. Ond dyw'r pack ddim yn gweithio, a dyw'r dan gosod ddim yn gweithio. Mae'r sgrym a roller skates, a mae'r amddiffyn yn wan. Ac yn cael ei dorri'n rhy hawdd. A does dim byd yn gweithio. Mae'n rhyfedd, dwi'n meddwl, bod mae geiriad y datganiad hyn o'n rhyfedd, a dwi ddim cweith i gael yn ben rhwng eto, achos dwi'n meddwl gweud bod y datganiad bod y prif y ffordd bod Dwayne Peel yn mynd i cymryd gofal am yr ymosod nawr, neu edrych ar ôl yr ymosod nawr. Ond wedyn mae Jared Payne yn edrych ar ôl popeth, mae'n edrych ar ôl yr amddiffyn, mae'n mynd i helpu gyda'r ymosod a mae'n edrych ar ôl yr olwyr. So, mae'n swnio fi fel, fe yw'r head coach na, i fyd. Os mae Dwayne jyst yn edrych ar ôl yr ymosod, a wedyn mae Jared Payne yn edrych ar ôl y tri elfennau, so popeth ti fas i'r pac mwy na lai. Mae'n odd, mae'r dynamics yn ymddangos yn odd fyna. Pina mae jyst yn rhywbeth felly maen nhw'n rhyddhau Dwayne i ganolbwyntio ar pethau mewn fwy cyfforddus gyda aroi rhywbeth dydd i ddydd iddo fe cael ei ddannedd mewn i falle, ddim yn gwybod. Ond mae'n disgwyl fes maen nhw bron wedi creu gap fel DOR math o beth. Mae yna rôl fyna sydd yn cael ei lenwi nawr. So mae'r is-rôl yna, so mae yna rhywun yn edrych o'r amddiffyn, mae yna rhywun yn edrych ar ôl yr ymosod, mae yna rhywun yn edrych ar ôl y darn y gosod, a mae yna rhywun yn edrych ar ôl pac. Ond dwi ddim yn glir pwy sydd
yn gorchwilio yna i gyd. Falle bod i'n darllen gorbau mewn iddo, falle bod jyst fi yn darllen hwnna awr yn ôl a jyst meddwl beth iawn yw hwn. Yw fi ddim yn gwybod. Ond ie, mae'n teimlo fel bod rhywbeth yn gorfod newid. Mae'r perfformiadau wedi bod mor wael. Ti'n sôn amdano Gaerdydd, Carwyn, bod nhw wedi colli lot o gemau'n agos iawn. Dyw'r Scarlets yn agos ati. Maen nhw'n cael eu chwalu bob tro maen nhw'n cymryd car. Dyn nhw ddim yn agos. Ac eithrio y Lions, ddim un o'r Black Lion, ond y Lions, nhw'n agos fan yna gytre, ond fel arall, maen nhw'n cael eu chwalu bob wythnos. Dwi ddim fel bod nhw'n gweithio rhywbeth, neu bod yna rhywbeth ar fi clicio, neu mae rhywbeth sydd ddim cweit reit, ond mae'n dod. Mae'n anodd gweld beth maen nhw'n trio wneud i bagyweirydd maen nhw'n mynd. Dwi ddim yn syndod bod yna rhyw newid, ond dwi'n gwrs fydden gwneud i weld os wnaethon ni newid yno. Ie, herwydd ar nos Wener, fel ti'n gweud, oedd... Sa'n mwyn gweud oedd dim lot o siap dyn nhw, ond o'n nhw mewn y gêm, 14.7, sgoron nhw gais wych, felly gais y gêm i fod yn dig. Eddie James yn neud yn dda i denu amddiffynwyr a rhoi Joe Roberts mewn, so Joe Roberts yn sythu a neud yn dda iawn i sgori'r cais, ond wedyn ar ôl hynny, maen nhw'n ildio gyda 4 cais mewn 15 o funudau ar ddiwedd y gêm. Oedd pob cais mor hawdd, a dyna be nes i sylwi, oedd e'n mor hawdd i Munster. Iestyn, be nes di o berfformiad y Scarlets? Mae wedi bod yn ddod perfformiadau fel hyn, a mae wedi digwydd fel mae Seimon yn gweud, yn dweud, trwy'r flwyddyn. Ie, fel nes i sôn, oedd yn agos am awr, a pryd nath Robert sgori, ni'n meddwl, wel, mae cyfle fan hyn, a wedyn oedd 50 munud pryd nath Munster just camp yn 22 y Scarlets fel rhyw ffordd, a oedd, os chi'n amddiffyn mewn amser hir fel yna, mae'n i dod lan ata chi a rhywun fel Gavin Coombs yn wedi ata chi llawer o weithiau trwy gêm, mae rhywun mynd i methu tacl rwle, ond ie, fe cyd i bach o Scarlets bach yn flinedig tu'r diwedd y gêm, falle dyna ble nath y ceisiau pentyru lan, ond ie, mae fe'n anodd herwydd, nhw'n mewn y gêm, wedyn oedd pethau ddim yn dechrau gweithio, nhw ddim gael llawer o tiriogaeth, a wedyn, diwedd y gêm, chi'n colli o 47 a chi'n meddwl, wel, am ryw awr felly oedd yn agos, ond ar y cyfan, oedd dim ond un tîm mewnau i fod yn onest. A oedd Pac Munster yn gryf, oedd bach o dadl rhwng y scrum, ond fi credu mwyn nawr pob gêm o rygbi ers nath e dechrau fi'n meddwl, ond ie, o'n i'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng y Pac, a fi credu dyna beth oedd y gwahaniaeth rhwng y dwy tîm. Ie, yn union. A nawr ni wedi gweld bod 2 aelod o'r Pac na i'r Scarlets wedi cael ei galw lan yn rhyngwladol. Harry O'Connor wedi cael ei alw lan i Gymru oherwydd anaf Archie Griffin, wnaethon ni drafod wythnos diwetha, a Alex Craig. I fod yn dig i Alex Craig, mae Alex Craig wedi bod yn waren dda yn eleni, a mae wedi cael ei alw lan i'r Alban. Ond ie, Seimon, y blaenwyr sy'n cael... Dyna'r sefyllfa ni'n gweld llawer o'r camgymeriadau yn y lein, a wedyn diffyg gryfder falle yn y scrum, yn ymwedig yn y diwedd yr ail hanner, wnaethon ni weld pryd nath Lewisi ben bant, Fifita dan, a oedd yn anodd iawn i'r blaenwyr yn drodd. Yna'r broblem trwy'r tymor, yw stym Pac digon garw, digon tyff, digon trwm gyda'r Scarlets i ymdopi gyda unrhyw un yn ymddangos, a dyw'r hyfforddi ddim yn gallu ffyn y ffordd rownd hynny. Ddim yn gallu trial cuddio'r gwendidau tym y bach o war lan i cryfderau nhw. Mae'r Pac yna wedi greu ar y gêm agored wedi gyfythdi lle a taflu bel o ddiffdi. Ond dyma'r fwy o tîmau nawr, un o'r yn yr iwas i. Os maen nhw'n gallu chwalu tîm yn y tyn, yn y sgrym neu yn y lein, a just o ran i maent a'i pwer cael ffwr o'n nhw. Maen nhw'n mynd i wneud beth oedd e, ni'n just edrych ar ystadegau o'n nos Wener, oedd taclo'r Scarlets yn dda iawn. Oedd nhw fethu llai o dacls, oedd Munster sy'n rhyfedd o styried, ond oedd just y pwysau, fel sy'n gweud Iestyn, oedd e'n don ac oedd e just ddim yn stopo. Nathon nhw dwywaith cymryd o dacls, nathon nhw ddim methu lot, nathon nhw'n gorfod gwneud dwywaith cymryd o wedyn yn y diwedd, ond nhw'n methu nhw ddim.
A fe'n erbyn y diwedd, oedd Nick nhw'n methu tacl, so nhw jyst ddim yn mewn, oedd nhw ddim yn y lle i gallu gwneud y tacl, achos oedd y gap mor fawr yn byn hyd, oedd bobl yn Creu'r Must yn cerdded trwy mwy na lai. A wedi'n pan mae'n gan ti diwedd fel cwms, jyst yn cario'r bel trwy'r dydd, yma ti'n mynd i stryglan yn gyda. Ie, ond y bydd eto, ond mae'n syndod i fi, bod o styried ti'n pac y Scarlets wedi bod yn mynd ar 5 blaen wedi bod yn mynd yn enwedig, bod cyn lle ydyn nhw mewn carfannau rhyngwladol ar hyn o bryd. Dwi'n dweud ni rheng blaen, gyfan. Ystyried bod Wyn Jones, ddim y Wyn Jones oedd e, mae'n nôl gyda'r Scarlets, mae'n ail ddewis y Scarlets, a dwi ddim yn Carwyn Cymru, ond mae'n 3 rheng blaen cyfan e, mae Craig nawr gyda'r Alban, mae Lucy'n capten, a mae'n ma'n Tonga, so, ie, mae'n benbleth i fi. Ond, ie, cos bydde ti'n meddwl, bydde, i gael rhywun fel Harry O'Connell am, mae'n bedweiriad dewis, so suppose nhw'n ffordd ti'n rhoi blas iddo fe. O fod gyda'r garfan heb meddwl bod e'n mynd yn agos i'r ca, achos mae yna 3 o'i flanau. O gymryd bod Liam Brown yn mynd i fod ar gael ar ryw bwynt, yn ystod y pencampwriaeth. So mae'n gyfle fe cael blas o'n fe, wedyn ni, dwi ddim yn chwarae i unrhyw fath o lefel lle bydde ti'n meddwl bod sefn cael ei twli mewn, bydde fe lan i'r job ar hyn o bryd. So fi'n gwybod mae'n lot o dalent a bryd ath y trwyddo. Mae fe a Morgan Jones ni'n arall yn Scarlets, mae'n deithio nhw trwyddo 2-4 mlynedd nôl, o'n i'n eitha excited amdano, o'n i'n meddwl mae'r ddoi mae'n dalent fe, mae'n rhywbeth gyda'r ein i gynnig. O'n nhw'n ifanc, ond mae'n fel sy'n nhw wedi mynd yn styc, dyn nhw ddim yn datblygu, dyn nhw ddim wedi symud mlaen o lle o'n nhw cwbl o nyddoedd yn ôl. So pina maen nhw wedi cyrraedd i ceiling, nhw'n y pina, mae'n rhywbeth o'i le a gyda bach o'r fforddiad cywir, fyddw yn gallu dechrau mynd eto. Fi ddim yn gwybod, so mae rhaid bod Gaton yn gweld rhywbeth yna, mae rhaid oedd Pifac yn gweld rhywbeth yna, achos nhw'n galw fel lan i ymarfer ar y 10au. Mae'n anodd gweld ar hyn o bryd, o ran perfformiadau'r Scarlets. Mae rhaid fi cytuno. Yr unig beth byddwn ni'n weid yn ymwedig yn achos Harry yw, mae fe dal yn ifanc yn brop Pentyn. Ni'n sôn am bropi Pentyn, ni'n sôn am 29 falle fan yn dod i gorau safon nhw sy'n anodd i glywed pryd sôn am taig furlong felly, ond ti'n meddwl am boes fel na, os mae'n cael digon o rygbi a cael dealltwriaeth o ware yn erbyn chwaraewyr gorau, felly mae fe'n mynd i wella, ond fi'n cytuno, mae fe ar y foment mae fe ddim edrych, mae fe wedi gwella digon. O'n i'n meddwl bod Kensley da bwynt i brofi ar y penwythnos, o'n i'n meddwl pryd oedd e ar y ca, nath e gario'n dda i fod yn dig iddo fe ar nos Wener, yn ywedig, gath e, oedd e ddim y brofiad gorau yn erbyn yr Alban, rhaid i weid, 80 munud heb fod ar y ca, bydd hwnna'n anodd iawn iddo fe, ond o'n i'n meddwl oedd bwynt o fe brofi a nath o ddangos hynny ar y penwythnos. Un cwestiwn arall ar y Scarlets te, be sydd da nhw i ware da am eleni, Seimon? Ti'n credu bod nhw angen dechrau chwarae ar gyfer swyddau, Dwayne Peel, Jared Payne a'r lleill, neu maen nhw'n edrych yn cytutebau, a mae hwnna be maen nhw angen chwarae amdano? Ie, mae'n ymddangos os o fod, i raddau bod rhywun yn gallu gweld cynllun o gwbl, mae'n edrych os o bod Dwayne Peel yn trial paratoi ar gyfer y 2 mlynedd nesaf. So mae gynnu nhw lot o chwaraewyr dal i fod hun, drud ar y llyfrau, ond nhw jyst ddim yn defnyddio nhw'r agor. Maen nhw wedi pwysio nhw mas, mae John Fox a Scott Williams, maen nhw'n ne, ond dyn nhw ddim yn cael ei pigo. Mae Scott Williams i fod yn ffit o fynd i trwy'r flwyddyn, dwi ddim yn cael gêm. Heb law yn waren yn cael wisgo ddoswetha yn y gêm, development. So, dwi'n mwyn gwybod pyn yma dwi'n wedi cael sicrwydd ti yn dy swydd am 2 mlynedd a just cymryd holl beth lawr a adeiladu fe o'r llawr lan to. Fi ddim yn gwybod, really. Fi ddim yn gwybod beth yw'r weledigaeth eto, achos mae'n teimlo fel sy'n o beth maen nhw'n neud. Fel sy'n maen nhw'n gweud, wel, sdim ots am hynny. Ni'n mynd i chwarae yn canolwyr profiadol, ni'n mynd i chwarae yn rhaid blaenwyr profiadol, ni'n mynd i just gwthio nhw mas a dod ar creatifau, mae trifo. Ond y broblem gyda hynny, wrth gwrs, os ydych chi creatifau sy'n jyst yn dod i arfer a cael ei chwalu ddau gilydd, yn ytrach na bod nhw'n gystadleuol, bod nhw'n cael ei bwydo mewn, os na beth eisiau, na beth i bwydo boes ifanc mewn yr addol fa. Mae'n gallu torri chwaraewyr, mae'n disgwyl os yna beth sydd wedi digwydd i rai o'r blaenwyr ar hyn o bryd, i bod nhw'n shell-shocked bron, achos
dyn nhw ddim yn agos ati, dyn nhw ddim yn gystadleuol o gwbl, mae popeth ddim yn o'i le, sdim byd yn gweithio. O ran be maen nhw'n chwarae i ddiwedd y tymor, mae'r gêm el gyfle wedi mynd, cwpan pencampwyr blwyddyn nesaf wedi mynd. Mae mor wael bron, fos y ti'n gweud, just ysgoi dod diwetha, mae rhwng Scarlets a Rygbi, maen nhw'n dan zebre. Sharks o ryw ffordd, dwi'n gweud di aset, a maen nhw'n rhaid ar y gwylod, maen nhw'n mind-bending yn wedi, so maen nhw'n digwydd. Ond, a so mae siŵr nhw'n dechrau, so mae rhwng y tri neu i fod ar y gwylod, a maen nhw'n, dwi'n gwybod, dwi ddim wedi gweld y Scarlets yn allan ellu gynt yn y fath un o dwll eriod yn y fywyd i. Maen nhw wastad wedi bod yn fwy cystadleuol hyn, ond mae'n driennus ar hyn o bryd. Ie, mae Sharks yn cael rhyw fath o reverse Leicester City flwyddyn yn dyn nhw, bych chi'n disgwyl, bydd 5,000 to 1 odds i nhw bod yn ola yn y URC ar y foment yma. Iestyn, o symud o'r Scarlets te, newn ni symud i Sadwrn. Newn ni sôn am y gêm fwy positif i ddechrau, Cydydd. O'n i'n gweithio ar hwn i Esbyrrec, a y ddau gêm fi wedi gweithio ar gyfer Esbyrrec yw Cydydd yn erbyn Benetton, a Cydydd nos Sadwrn. So, mae rhyw fath o habit y fi o gael cerdiau coch i Cydydd, ond be nes ti o berfformio'r Cydydd ar ôl y cerdyn coch na i Lilo ar ôl rhyw 15 munud? Ie, heb law am y cerdyn coch i Lilo. Ni'n meddwl oedd e'n perfformiad da gan Cardydd. Nhw wedi, redig delio dy'r cerdyn ar ôl rhyw chwarter awr. A wedyn, maen nhw'n sgwri cais gan Ben Thomas, a wedyn, maen nhw'n amddiffyn yn dda. Ni ddim yn meddwl fod Connacht yn chwarae ar ei ore nos Sadwrn. Bach yn fel underwhelmed yw'r gair Saesneg. Ond pryd nath Connacht just mynd ymlaen tu'r diwedd y gêm, ni ddim yn meddwl fod Caerdydd dysgu arall mewn nhw, mewn rhyw ffordd. A ni'n meddwl, os oedd cyfle, os nhw'n mynd i cymryd a dyna beth oedd y peth anodd. Nhw wedi adeiladu'n dda. Oedd Thomas Young wedi cael gêm wych. Rai dweud, gêm cynta nôl o anaf, a mae'n ennill 4 turnover o rhyw ffordd. A ie, nhw'n agos yn eto. Dyna beth yw'r stori tymor Caerdydd ar y foment. Maen nhw mewn gemau, maen nhw'n cystadleuol iawn, a maen nhw ddim jyst gallu cael y sgô arall na i ennill y gêm. Ie, 7 pwynt bonus wrth golli. A mae fe'n stori debyg i stori Cymru fy marn i ar y foment o fethu cael dros y llinell yn erbyn yr Alban a Lloegr. Wyt ti'n credu bod yna oherwydd diffyg dyfnder o ran y garfan yn rhan, neu o dyfandi yn yr 20 munud dola bod yna diffyg reolaeth ar y gêm, ti'n credu, i gael eu hunain mewn y sefyllfa cywir i ennill y gêm? Wel, nhw'n ceisio wneud pethau, nhw'n ceisio cico, felly mae fel lawr i'r carfannau eitha byr, mae rhanbarthau yn cael dros y blwyddyn yma. Ond ie, nhw'n ceisio wneud pethau i trio cael y cyfleon na i ceisio ennill y gêm. Nhw'n dim jyst gallu wneud na fe rwythodd, a oedd Connacht jyst gallu dalu nhw mas dy fe mewn rhyw ffordd a jyst ennill y gêm. Nhw'n ceisio wneud cicio box, oedd Arwyr Robson ar y cae, ond nhw'n jyst ddim gallu cael y bach mwy momentum i ennill y gêm na. Ie, o'n nhw'n strwglo gael dros y llinell fantas erbyn y diwedd, mae cico'r bel i ffwrdd a rhyw funudau ar ôl. Ond dal i fod, mae yna narratif positif yn beth i Gaerdydd, bod nhw wedi colli gymaint y gemau. A Seimon, beth ti wedi gwneud o'r narratif o gwmpas Gaerdydd? Oherwydd mae fe wedi bod positif eleni. Fel ni wedi gweud, mae'r tyrfeidd wedi dod yn ywedig y gêm Connacht, falle byddwch chi ddim wedi disgwyl torf mor fawr ar gyfer y gêm na yn y bye week, ond mae'r agwedd positif o gwmpas hynny. Ife'r ffordd maen nhw wedi marchnata'r chwaraewyr yn dod mewn, a'r chwaraewyr newydd sydd wedi bod yna? Mae yna rhywbeth na, ac yna straeon dros yr haf na gyda, wedyn nhw rhyw 8 chwaraewr yn pre-season training ar un ateg. Ddim un o'r tîm yw'n sôn am sgod gyfan. Dwi'n gwybod y lot bant y gwybod y byd yn y blaen. Ond
be sy'n ddiddorol yn y fe, ddigwyddodd rhywbeth tebyg o cwpl o nyddoedd nôl lle dwi'n ystod oes Covid ar ddiwedd Covid lle oedd rhaid nhw chwarae y rags mwy na lai yn cwpl o gêm yn Ewrop. A'r sy'n rhaid, nath torfeydd troi mas i gefnogi nhw, cos o'n nhw'n rhaid, boes ifanc ni, maen nhw'n mynd i just, par y teg yn nhw, ni ddim yn disgwyl dim, maen nhw'n mynd i cael ei chwalu, maen nhw'n mynd i roi gorau, a cwpl o geisiau na, a oedd yn y ffain. A'r stori ar y pryd, yn cyfyddiad ar y pryd oedd, wel, ia, ffain, ond dwi'n mynd i bara, ond mae'n rhywbeth one-off, mae'n just rhywbeth arbennig iawn, yn amgylchiadau arbennig iawn. Ond mae fel sy'n wedi gallu magu hynna, wedi cadw fe fynd am fisiodd nawr. Mae wedi cael y garfan fe at ei gilydd. Mae cwpl o money-ball signings yn ymwneud â'r tîn ystifir mewn, a dwi'n gwybod cyddi iawn meid o cyddiad, cos mae'n tremendous. Mae'n cael ei dalu lot, cos ddim lot yn gyrdydd i dalu fe. Ond mae'n neis i weld, bod yna buzz o gwmpas un o'r clybiau proffesiynol. A dwi'n tegwch, o'n nhw ffili hong ymlaen, fel oedd chi'n gweud, o'n nhw jyst mas wedi trad yn y diwedd, o'n nhw wedi bod heb, o'n nhw wedi bod dyn yn bryn am 65 o fnyddyn yn bynnag oedd hi. Ond o'n nhw hefyd wedi colli 11 chwaraewyr i Gymru, so i ail dîm nhw yn barod, a wedyn o'n nhw dyn lawr ar ôl gwarter awr, a nath nhw dal hong am mewn ag yr econod oedd mwy na lai a'i tîm cryfan, tîm cryf iawn y Connacht, na fel sy'n gyda Connacht wastad, cos dyn nhw ddim yn colli lot. 2 neu 3 yn mynd i werddon, ond ddim lot. Ond maen nhw'n honga mewn eto, a mae'n rhywbeth sy'n mor neis i weld. Na fi ffrindiau sy'n cefnogi Gaerdydd, a maen nhw wedi cyffroi am yn lawr, a maen nhw'n mynd na'i plant nhw lawr i weld y games. Mae oed y dorf yna yn rhaid ifanc, sydd yn eto rhywbeth positif, achos ti'n dod y cenhedlaeth newydd mewn, sydd falle Do'n i sôn gynnau am yr holl gecri am y rhanbarthau a popeth arall sy'n digwyddodd i gymryd ôl. Oedd lot o'r dorf yna wedi sad, bydden nhw dim syniad yn o'n hynny, bydden nhw lot rifan, bydden nhw ddim wedi profi fe, bydden nhw ddim yn cofio fe roedd bethau cyn. A mae'n edrych yn rhywbeth positif iawn iddyn nhw adeiladu ar. So, os ydyn nhw'n gallu sefydlogi bethau diwedd y tymor, a dechrau adeiladu lan yn hytrach na torri eto, mae pethau'n edrych yn rhoi positif nhw yn y bryd fel chi'n gweud, nhw ddim yn ennill, ond maen nhw'n agos iawn, mae'n fel bron yn gyda nhw'n gweld mewn lot o gemau. Dim cweit na, bron. Yn union, a os maen nhw'n gallu cael, mae rhyw fath o deimlad, os maen nhw'n gallu troi un o nhw mewn i fuddugoliaethau, maen nhw'n mynd i creu rhyw fath o, snowball effect yn Saesneg, maen nhw'n gweud, un ar ôl ei gilydd, yn mynd i ennill cwbl o gemau ar y spin, a ni'n gweld ar yr arwyddiad o am Shidi yn flwyddyn nesaf, mas o'r arall i gystadlu gyda tîn ysdibia. Mae'r teimlad, mae fe mor positif. Ar ddechrau'r blwyddyn, wrth gwrs, oedd y sefyllfa da Hala Holo, oedd y sefyllfa da Milod a Lilo. Os oedd deitl am flwyddyn Caerdydd, be bydde fe? Os oedd llyfr am flwyddyn Caerdydd mor belled, be bydde teitl di? Wel, y gwestiwn yna, ddim yn gwybod. Mae'n bron fel sef bod nhw'n mynd awr i'r gweilodion a wedi ail-adeiladu o scratch yn gwybod. So mae'n gwybod beth sy'n gweithio mas o hwnna. Mae'n ground zero bron. Fel Rygbi Cymru gyffredinol, mae'n beth yn debyg iawn rhwng sefyllfa Cymru, Rygbi Cymru a Rygbi Caerdydd ymlaen ag oddi ar y cael. Mae popeth fel sef bod wedi cael ei chwalu a maen nhw'n ail-adeiladu o'r cychwyn eto. Ond mae'n stori wedi positif. Mae'n ymddangos fel sy'n bod nhw'n adeiladu rhywbeth sydd... Mae'n ymddangos bod y Gweilch yn adeiladu rhywbeth. Dwi'n ddim yn edrych fel sy'n bod y dreigiau'r Scarlets yn adeiladu dim o gwbl. Mae bethau ar chwal fyna, ond mae yna... Ni'n gwybod, ni eisiau ein clybau ni fod yn ennill ac yn herio am y pencampwraethau yma ac yn gwthio i gyrraedd Ewrop y cwbl pencampwyr. Dyn nhw ddim cweit ar y lefel yna. Ond mae yna rhyw obeth. Gyda bod rhywun yn gallu gweld bod yna obeth o rhywbeth gwell i ddod. Mae'n mynd i gadw pobl i ddod, ydy. A gobeithio wnaeth edrych yn dod o pobl. Ond mae pobl Caerdydd wedi cytio yn y clwb yma. Maen nhw'n creu momentum yw, fel ti'n gweud, fel snowball effect. Mae pobl yn dechrau mynd. A nawr mae'n job i cael gen i weld Caerdydd yn wario gytre. Dwi ddim bod ti'n gallu troi lan. Cos nath y gwerthu mas, gym yn erbyn Connacht yn ystod 6 glad. So, tro nesaf, bydd pobl yn prynu tocyn yn nhw gynt. A maen nhw'n llaid yn bygol eisiau gytre gyda peint. Rydyn ni maen nhw'n mynd i droi lan i weld y gym. So, good times, falle, ar ei ffordd. A dyna'r beth sy'n syni fi bach, oherwydd bod Caerdydd, mae'r clwb reit yn canol y dinas, fel chi'n disgwyl bod y pobl yn dod mewn
on a whim, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, a do mewn a mynd, na mynd i'r gêm o wedyn mynd am beit ar ôl, ond dyna ddim y sefyllfa. Maen nhw'n prynu'r tocynnau wythnosau neu dyddiau cyn i'r gêm fod. Oedd hwnna'n gêm bositif nath nhw golli nos Saron. Ni wedi sôn am y dreigiau, a ni wedi sôn am ystadegau. Iestyn, ti'n mwyn dechrau dyn ni ar dreigiau ar ystadegau yn o'r gêm na, oherwydd oedd hwnna'n llun wael ar ddiwedd y gêm yn dod e. Ie, so os chi wedi colli'r 5 munud cyntaf o'r gêm na rhwng Glasgow a dreigiau, chi wedi colli 2 gais. So, oedd hwnna'n bach yn anffodus. Un cais wedi dod mewn ar ôl 30 eiliad, fi credu yr un gyflyma o'r tymor. So, oedd hwnna ddim yn dechreuad dda, a wedyn, ydy gallu gweld y lefelau rhwng y 2 tîm i fod yn onest. Oedd Glasgow wedi gwneud 25 o line breaks, oedd y dreigiau ddim wedi gwneud un. So, mae just y lefel rhwng y 2 tîm na yn un enfawr i fod yn onest. Fi credu oedd dreigiau wedi colli 39 o dacls. So, of course, i fod yn tebyg dy tîm oedd fel Scarlets y Caerdydd, of course mae Caerdydd y Gethin Jenkins sy'n hyfforddi am ddiffyn part-time role, ond mae dreigiau ddim da un ar y foment. A fi credu dyna'r problem fawr. Of course mae Dau Flanagan yn ceisio treu orau fel y fforddwyr, ond mae fe'n anodd os mae dim dydy rhywun yn hyfforddi yn ddiffyn. A fel nath i gweld, oedd yn gêm fel ti'n gallu gweld fod y dreigiau ddim y ffordd am ddiffyn. A dyna beth oedd y canlyniad. Ie, fi 40.7 oedd e'r diwedd o fe. A fi byth i weld sgorfod fel na sydd yn dangos mor hael ar gyfer y tîm sydd wedi sgori 7 pwynt. Oedd y dreigiau'n warthus. A fi'n gweud hwnna, ond nhw'n mor wael. Ti'n sôn am y 39 o dacl di fethu, ond wedi fethu rhyw weekend neu fwy erbyn hanner amser. Oedd y perfformiad ail hanner yn well na'r hanner gyntaf, ond oedd e mor wael yn hanner gyntaf. O ti'n edrych ar y gêm na, Iestyn, a meddwl, sgyn allwn fod yn record sgôr. Oherwydd ar un bryd, nes i texto ffrindiau dy fi oedd yn chwarae, cefnogi Glasgow, a o'n i'n gweud, allwch chi sgorio rhyw 100 bwynt fan hyn. Wel, os chi'n rhoi lan gais ar ôl 30 eiliad, chi'n rhoi i meddwl fod y sgobl mynd i penteri lan, ond oedd Glasgow wedi colli cwpl o cyfleoedd hefyd. Os nhw wedi cymryd yna, bydd yna'n sgôr enfawr i fod yn onest. A cwpl o chances dda yn y hanner cynta. Oedd y 2 bach wedi gwneud line break o rhywle, rhyw ffordd yn y hanner cynta. A ie, os nhw wedi cymryd y cyfleoedd yna, bydd y sgôr yn eitha wael i tîm Dau Flanagan. Ie, ni wedi sôn am pa mor bositif yw bethau yng Nghaerdydd, ond oedd ni sôn am y dreigiau, mae rhyw agwedd arall yn dweud, mae fe rhywbeth, mae bron y gobeith na bob blwyddyn bydd pethau'n wella, ond mae fe ddim wedi dod. Fi'n cofio ar ddechrau'r flwyddyn yn ni'n cyfweld â Dau Flanagan oedd y sôn am y bosibilirwydd o gael buddugoliaethau yn y 5 gêm cyntaf. Fi'n credu gaethon nhw, oherwydd oedd rhyw 4 o nhw gytre, a gaethon nhw un buddugoliaeth yn erbyn y Gweilch, pryd oedd y Gweilch nawr i 40. Ond dyw pethau ddim yn well mewn o llynedd na'r flwyddyn cynt yn nhw'n Iestyn. Mae fe'r un stori bob flwyddyn. Ie, mae fe'n anodd i ceisio, to get out the rut rhwng yn dweud yn Saesneg, fi credu dyna beth oedd Flanagan yn sôn, os nhw'n dechrau tymor dda, felly bydd yn adeiladu, a wedyn chi'n colli gêm gyntaf yn erbyn Caeredin, wedyn chi'n colli gêm arall, a wedyn mae'r gemau colli yn adeiladu lan, a wedyn, rhaid chi'n fydd i'r Gweilch, ond oedd Gweilch lawr i 30 ar un achosiad, pryd nath Dau sgwri cais, ond ond wedi ennill y gêm na, falle bydd bath o momentum yn dechrau, a wedyn y just pethau di kind of all broke down again fe rhyw ffordd. So mae perfformiad yn erbyn Caerdydd lawr yn Parc yr Arfer ar Boxing Day, so mae. Nhw ddim yn edrych yn tîm dda o gwbl, a Caerdydd yn sgwri llawr o geisiau. A siampl arall,
yn Glasgow a dydd Sadwrn. Ie, os mae unrhyw'n moyn gweld oedd Andrew Coombs yn eitha gryf ar ddiwedd clwb rygbi ynglyn â berfformiad y dreigau a sefyllfa ar hyffordd ar ran ddiffyn. Seimon, beth ti wedi gwneud o sefyllfa o'r dreigau fel, yn hanes Rygbi Cymru mae Gwent wedi bod mor bwysig yn dweud hanesyddol, ond dros rhyw 10-15 mlwyddyn diwetha, mae fe bron wedi bod y clwb sydd, y clwb ar y gweilodion trwy'r amser. Mae'r un stori bob flwyddyn fel yn ei gweud. Oedden, mae wedi bod, mae'n dris, cos trwy'r holl drafodaethau am aildrefnu eto, un peth sy'n wastad fel sy'n bod yn rhaid tric yw bod y dreigiau yn mynd i barhau, mae'n y dîm yn mynd i fod yn Gwent. Ni'n sôn am, falle'r Gweilch yn ymuno gyda rhywun an uno gyda Caerdydd, yn uno gyda Scarlets, yn uno gyda Healing, neu uno gyda rhywun arall. Ond mae'r dreigiau fel sy'n bod nhw wastad yn mynd i fod yna. Dyna'r rhanbarth fwyaf o ran y nifer o glybiau, mae'r holl hanes yna, mae'r cymoedd Gwent a cymryd o hanes o ran cynhyrchu'r chwaraewyr yma, a tîmau mawr yma. A mae'n drist, gydol y nos i rili, fi'n cofio Casnewydd fod yn reit gryf yn yr 80au cynnar iawn gytre, ond ddim lot o her nes i Tony Brown dda mewn yn y 90au, wedyn yn sydyn ei gawn o 2 darnynedd lle o'n nhw'n rili gwthio ac o'n nhw'n dod â chwaraewyr o Gary Teichmann mewn a Julie Tonw a Percy Montgomery a'r holl chwaraewyr o'n dod mewn. A gafodd hwnna bron i daflu ar y tân wedyn ni, pan ni aildrefnu, achos nath criw Casnewydd i raddau cymryd cam nôl, gadael i criw Glenebwy cymryd yr awennau. A nath yr holl beth cwmpodd arna, nath Glenebwy diflannu, a wedyn oedd ti fel hanner, Casnewydd yn hanner y clwb a'r undeb a hanner y clwb, a wedyn oedd yr undeb ddim yn gofod sy'n dod y gêm broffesiynol fel ni wedi gweld. So, mae wedi bod yn drist, cos y tymor cyntaf oll yna, o'n nhw'n gwthio am y bencampwriaeth. O'r wythnos ola, oedd yna gyfle dyn nhw, o'n nhw'n gorfod ennill yn Leinster i fod yn chance, ac o'n nhw'n gorfod dibynnu ar rhywbeth yn digwydd lawr yn y stradi rhwng Scarlets a Ulster, ond o'n nhw'n gystadleuol, o'n nhw'n chwarae'n cyngor pencampwyr yn y blaen. A mae wedi mynd o'r chwal y gwad. Dwi'n meddwl pwynt Iestyn, y pwynt Iestyn i fyna, pwynt o'n i'n ei gynnau, os mae chwaraewyr yn arfer a colli cymaint, a cael ei chwalu cymaint, mae'n rhaid bod elfen seicolegol y fe wedyn. So ti'n dod mewn i tymor newydd yn meddwl, reit, mae dyn ni chance nawr, mae dyn ni 5 gêm i ddechrau'r tymor yma, mae dyn ni chance i ennill bob un o'r ein lot o gêm y gytre. A wedyn ti'n colli'r gyntaf yn dro. A wedyn ti'n meddwl, reit, falle bob pethau ddim yn wahanol. A wedyn mae'n hawdd iawn mynd ar y spiral yna, di. Ond mae'n drist. Pan ti'n edrych, o'n i sôn gyda, ti'n edrych ar y sgwr, mae'n gweud bod wedi sgorio cais ar ôl 0 funud, ti'n gwybod ti'n mewn bach o drafferth yna i gyn arall ar ôl 3 munud. Ond, mae'n anodd gwybod, maen nhw'n neud, eto mae'n gallu debyn wedi bod yn llai na'r 3 arall eriod rili, mewn nifer o ffyrdd gafon nhw bach o hwp blan gan yr undeb, pan o'r undeb bu ar glwb yn spel. Ond mae gynnu nhw 15 eitha cryf, pan mae pawb ne. Ond sgynnu nhw ddim lot o dan hwnna. A dweud fel hyn, maen nhw wedi colli 45 chwaraewyr i Gymru, a does dim y dyfnder gyda nhw wedi gweud hynny. Bydde ti yn disgwyl iddyn nhw fod bach yn fwy drefnus ac ddim yn cwmpo 40 o dacls a gallu ni rhywbeth gyda'r bel fel ddethon nhw'n neud nhw'n sadwrn yn ffodus. Ond mae jyst yn batrwm gyda nhw bellach yn ei. Ie, mae hwnna'n bwynt dda, oherwydd mae'r sefyllfa o'r dîm tu ôl i tîm cyntaf yw'r peth fi wedi sylwi dros blynydde. A hefyd nawr fi'n edrych arno fe, a fi bach yn rwystredig, rhaid i fi fod yn onest, ynglyn â'r dreigau, oherwydd pob flwyddyn ni'n sôn am hwn, o eleni yn gobeithio bod nhw'n dda, bod nhw wedi arferu y budget llai, bod nhw wedi arferu a lai o arian. Mae trio ni heb war y rygbi i'r safon gorau, fel wnaeth i wedi ar y dechrau. Felly, ni'n methu sôn am sut i newid ar y ca. Sut chi'n newid y narratif na oddi ar y ca, ti'n credu? I trio cael bach o fwrlwm mewn i'r tîm, neu mae fe angen y perfformiadau i wella ar y ca gyntaf, oherwydd sdim yr arian i ddod ar arwyddiad mawr yma mewn i wella popeth os na? Na, sdim. Ond ni wedi, ag eto mynd nôl dros 20 mlynedd, ond ni wedi gweld pethau'n troi'n sydyn iawn yng Nghasnewydd o'r blaen, a ni'n gweld pethau'n troi'n Gaerdydd yn sydyn reit nawr.
bod yna naws gwahanol, a mae yna arian newydd yn dod mewn, mae yna rhyw addewid o arian newydd yn dod mewn i Gaerdydd, sydd wedi hwbu pobl yn meddwl, rhaid, a nawr mae yna rwyddiad, mae nhw wedi rwyddo cael ymsiri, so mae yna rhywbeth, mae yna rhyw arwydd i bobl. Dwi'n yn gwybod, y cwestiwn yw, ar ôl bron 20 mlynedd o fethiant, really, yng Ngwent, faint o bobl sydd, faint o gynulleidfa sy'n yr ili i feddwl, reit, sy'n bethau'n troi, ewn ni weld nhw, ewn ni lawr i rodni bred, ewn ni fynd i gefnogi nhw, ewn ni fel nath Tony Brown llwyddo wneud 5 mlynedd 20 yn ôl. Llwyddo wneud y prynu, a prynu fydda rhywun yn gallu wneud hynna nawr. Dwi ddim yn gwybod. Sdim reswm pam na ddylai fod yn gallu digwydd, cos mae wedi digwydd 10 milltir lawr yr ewl. Neu mae yn digwydd lawr yr ewl. Ond mae rhywbeth, mae'r narratif yna, mae rhywbeth yn gorfod newid, achos ar hyn o bryd mae fel o'ch chi'n gweud boes, bob tymor ar y 3-4 diwetha, mae drwy gyda mewn i'r tymor yn sôn am roed y le ni nawr i ni mynd i fod yn well yn llynedd. A bob tymor, dyn nhw ddim. Mae nhw'r un fath y gono. Dwi'n gwybod, mae angen i rhywbeth ddigwydd. Mae'r clwb wedi cael ei cymryd mewn i berchnogaeth breifat nawr. Mae yna dri yna sydd a profiad o'r ydym busnesau. Dyn ni ddim wedi gweld newid mawr yn gyhoeddus eto, ond gobeithio bod gan y criw yna rhyw weledigaeth neu rhyw sgiliau maen nhw'n gallu dod i'r gêm yn nghas newydd i trio gwrddroi pethau. Gobeithio, yn wir. Ni wedi sôn llawer iawn am momentum a ennill gemau ar un ar ôl y llall. Iestyn, 5 gêm mae'r Gweilch di ennill ar ôl y llall nawr. A am buddugoliaeth nhw, Dan Edwards, mae'r ddoi ni wedi bod yn siarad a drafod pa mor dda ni'n meddwl bydd yn y dyfodol. Ond pa mor dda yw nawr yn ennill y gêm nad y gol adlam o ryw 40 metr? Ie, fe ddim yn gêm orau i wylio rhwng dwy gêm i fod yn onest. Yn ni gallu gweld fod y ddwy tîm ddim wedi chwarae am cwbl o wythnosedd, so cwbl o knock-ons i'r yna a pethau fel yna. Ond yn ymwedig ar ôl y kick-off yna gan y faswr o Ulster, ni'n meddwl, reit, fi'n credu mae gêm ar ben, fi ddim siŵr os mae sgwar all y Gweilch. A wedyn, mae Ulster yn cael kick-off, a wedyn, reit, 3 munud i fynd, mae'r gêm bron na, mae Ulster dy'r pêl, dy'r sgarmes mor cryf na, small Kitchoff ar y fainc, a Tom Stewart ar y fainc. A ni'n meddwl, reit, felly bydd y profiad yna yn ennill y gêm. A wedyn mae Stewart yn mynd allan o'r sgarmes, wedyn mae scrum. A ni'n meddwl, mae dal dros hanner y cae i mynd fan hyn. Wedyn mae grub y cic gan Jack Walsh, 60 eiliad i fynd. Mae Stockdale yn mynd mas o'r cam llinell, a wedyn mae bach o cyfle. Wedyn mae Carwyn Williams beth mae Carwyn Williams yn neud, i just crasho fel lan. A wedyn yn y poced i Dan Edwards, a'r dy'r pwysau yna, yn y eiliadau olau, i wneud yna, dyn ifanc. Mae fe ddim wedi cael llawer o gemau dros y Gweilch, a mae fe just cam i lan a wneud y god adam yna. A wedyn mae'r gêm yn ail dechrau, bydd bach o cyffro. A wedyn, mae Carwyn Williams yn drop o'r bel, a wedyn roi yn y stand i gorffen y gêm. Felly ddim y gêm gorau, ond diweddglo eitha cyffroes. Digon o hint o helynt yn y gêm, yn dod 2 gerdyn melyn i'r Gweilch. Hynny oedd Dan McFarlane yn cwyno ar ôl y gêm. Be nes ti o'i rant ar ynglyn â y dyfarniadau oedd yn fwy o ansicr ohono. Fi'n credu y peth diddorol oedd wedi dod mas o'na, oedd fod ddim llawer o cyfnogwyr y Gweilch di ymateb i hwnna, ond oedd llawer o cyfnogwyr Ulster wedi. A ti'n gallu gweld fod McFarlane dan rhyw bwysau. A oedd perfformiadau ddim wedi mynd yn dda i nhw yn Ewrop. Wel, nhw wedi bydd i Leinster dros fis yn ôl. A ni methu credu na gweld nhw ar pnawn di Sul. Alright, nhw wedi colli cwpl o chwaraewyr, ond dal dyn nhw rhywun fel Ian Henderson, alright, wedi mynd band da nawr. Jacob Stockdale down na. Fe wnaeth i sôn dy Kitchoff ar y fainc.
Just camgymeriadau eitha hawdd yn dod mewn. Oedd sgrym y Gweilch di mynd dda yn hanner cynta. Oedd Nicky Smith a Tom Both wedi gwneud job yn dda ar y reng flan oedd wedi dechrau. A oedd yn eitha dda i weld just yn tibric nôl hefyd. Gêm cynta ers mis Tachwedd fi'n meddwl. A fel captain, oedd wedi dangos fel esiampl oedd Harry Deeves i cael gêm dda yn ei ochr ar y reng ôl. Ie, oedd Harry Deeves yn wych. Fe oedd Mi'n credu gath Dan Edwards ser yn y gêm. Mi'n credu Harry Deeves oedd ser yn y gêm. Roedd Dan Edwards falle bach o'r 10 bias neu 10 tax. Os maen nhw'n ennill y gêm, maen nhw'n cael y cob yna. Seimon, be ti'n neud o'r Gweilch eleni? Maen nhw wedi bod, wel, sa'n mwyn dod nôl â hyn llefer, ond wrth gwrs gath nhw ddoi buddugoliaeth pryd dros y Scarlets. Ond hefyd, maen nhw wedi bod yn gyson, a mae'r blaenwyr na, maen nhw wastad yn pac rif sydd yn rhan blaenllaw o'i rygbi nhw. Ydy, maen nhw'n neud o wych nag yno, sy'n ystyried Cymru chwaraewyr oedd o'r goll dyn nhw eto hefyd, a blaenwyr bwysig, dylanwadol hefyd ar goll. Dwi'n nhw wedi gallu byw gyda ti. Ti'n sôn am rhai'r boys wedi dod yn ôl i Werddon, ti'n Nick Timmon i hefyd, yn chwarae fel 8 yn gyda. Mi oedd y tîm na'n tîm prif, really. Oedd ddim y tîm cryfa posib oedd ylsyn gallu rai mas, ond oedd hi lot gryfach na byddai rhywun yn disgwyl yn ystod y chwe glad. Ag oedd y Gweilch, oedd y Gweilch bach yn, mewn un ffordd, bach yn ffodus, oedd y nifer y chwaraewyr yn dod nôl o anafiadau neu gyda nhw ar gael, a nhw ddim wedi cael ei ystyried gan Gymru achos nhw ddim ar gael falle, pobl Nicky Smith a falle Harry Deeves hefyd. Ond, ie, mae'n gret i weld yn gweld, ac eto mae'r gred fan, mae'r ffydd mae'n bod be maen nhw'n neud yn mynd i weithio. So, chi'n gweld, ti'n gweud hwnna Iestyn, oedd kick-off yna gan Neil Doak gyda 4 munud i fynd, a nath nhw ddim really panic, nath nhw ar yn reit bwyllog, nhw'n reit yr hun yn feddiannol, do'n ni'n cweit yn siŵr bod Jack Walsh yn gwneud yn bic bach ar y diwedd, ond weithio eto, a weithio ti'n make your own luck fel ma'n gweud, nath e trial rhywbeth, ond nhw ddim really mynd i yma, nath e roi'r cic na mewn, a wedyn sy'n dweud ydyn nhw lein ar y 20, so nath e weithio. Felly gyd ti'n gallu gweud. Ond ie, mae'n gret. Mae dyn nhw lot o gemau anodd i ddod, ond ar hyn o bryd, maen nhw'n edrych yn siarp beth y da. Mae'n rili dyn yn gwer ran y tabl. Mae'n sim rhyw 45 pwynt sy'n rhwng pedwerydd a degfed. Dyma un gêm, un buddugoliaeth sy'n rhwng y clybiau yna. Felly mae'n dyn iawn, ond mae'n chance dyn nhw. Mae dyn nhw gynllun, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud, mae dyn nhw'r chwaraewyr i ddylifro arno fe. A mae'n gweud lot yn Toby Booth a'i hyfforddwyr, bod nhw wedi gallu greu y tîm, maen nhw wedi colli lot o chwaraewyr ys yr haf, a maen nhw wedi creu tîm eto sydd yn, maen nhw'n tîm garw, maen nhw'n tîm gwyn, maen nhw'n tuff, maen nhw'n gallu aros gyda tîm mwy corfforol mewn ffordd byw, falle'r 3 arall ddim rili'n gallu gwneud ar hyn o bryd yn Gymru. Ie, yn union, a fel ti'n gweud, chi'n creu look eich hunan pryd chi'n ennill gemau, a dyna'r sefyllfa fi'n gwneud ar Gweilch. O'r gwbl gwrthwyneb falle i Gaerdydd. Mae Caerdydd yn cico'r bel bant, a maen nhw ddim yn gweld eto. Ond mae'r Gweilch yn cael y bel nôl yn syth. Fel ti'n gweud, mae'r Gweilch yn ar 7fed yn y dabl. Wrth gwrs, mae'r ddiwedd y flwyddyn i'r Gweilch yn hunllefus. Ni wedi sôn am hwnna wythnos ar ôl wythnos Iestyn. Ond ti'n credu bod yna gobeith nawr o 8 ola? Gobeith am cwpan y pencampwyr flwyddyn nesaf i'r Gweilch? Fi credu ma fe. Of course, mae'r diwedd y tymor yn eitha anodd, ond fi credu mae 3-4 gêm nesaf yn mynd i fod yn holl bwysig. Caredyn i ffwrdd mewn wythnos i ddwy, a wedyn maen nhw dim rai o chwaraewyr o'r arban. Of course, mae Bill Matt ydyn nhw, mae fe'n chwaraewyr eitha dda. A wedyn mae dyti gêm adre yn erbyn Munster. So os maen nhw'n gallu ennill gêmau gatre, mae hwnna'n mynd i helpu nhw. A fel wnaeth i gweld dy'r gêm Ulster y penwythnos, maen nhw'n gallu ennill gêmau gatre. Wedyn mae nhw Lions gatre penwythnos wedyn. A mae hwnna'n gêm fawr her maen nhw mor agos yn y tabl. A wedyn mae trip i De Africa dy ti, so mae hwnna'n mynd i fod yn anodd. A wedyn mae Leinster oedd i gatre. So
Pe bynnag sydd wedi wneud y fixture list ar y UAC, fi ddim credu maen nhw'n ffrindiau dda dy'r Gweilch, oherwydd mae'r 3 gêm na yn y lynol yn eitha anodd, ond mae'r cwbl o gemau nesaf yn holl bwysig. A os mae fe ddim yn gweithio allan yn y cyngor, mae dal dy ti'r cwpan her hefyd. Mae'n mynd i fod yn gêm fawr yn erbyn Seil, gêm anodd, ond os mae'r tîm na dal yn gallu ffeindio ffordd i ennill, cyfeithiad beth mae Toby Booth yn dweud yn dan o bron pob wythnos, ond mae dal cyfle yna, a mae chwaraewyr ifanc yn datblygu mewn i'r system, rhywun fel Morgan Moss, ddim ei gêm orau ar y wythnos dy'r Cendyn Melin, a rhywun fel Harry Deeves, ddwy prop ifanc di dod allan o'r fainc, Ben Warren a Rhys Henry, yn erbyn rhywun fel Stephen Kitchoff. Mae fe'n profiad fawr i rhywun fel Warren. A os mae chwaraewyr yn dod nôl mewn, rhywun fel Morgan Morris, sydd mae fe dal yn ifanc, mae fe'n un o chwaraewyr mwy o profiadol, mae dyn nhw cyfle dda. Does, fi'n syni bod ti heb sôn am Gic Rhys Henry. Wel, o'n i moyn ysgoi Fi credu dyna beth oedd ysbrydoliaeth y Jack Walsh ti'r diwedd. Os ydyn ni'n gweld y grwb y cic na rhyw 10 munud yn gynt, fi credu dde eisiau gwneud yr un peth. Ie, yn union. O'n i moyn, cyn i ni gloi y Seimon, o'n i moyn gweud, be yw'r prosiect nesaf dy ti ar y Gweilch? Gweilch? Fi wastad yn ei camgymeriad yna. Gweilch. Ie, Gweilch, nid Gweilch. Dwi ddim ar y Gweilch. Wel, fel ti'n gweud yn y cychwyn, fi'n ysgrifennu colof yn ei golwg yn achlysurol, so mae'n y fwy o'r un am y mas ar hyn o bryd achos chwech blad, really. So, ond dwi'n ddim bob wythnos. Nawr fi'n gweithio ar ddatblygu cwbl o brosiectau eraill sydd ddim cwynt yna eto, so gobeithio fi'n rhywbeth bach yn dod lan yn y cwbl o wythnos nesaf. Ond fi'n joio fe, fi beth i'n neud ar y band, so mae'n sport, ti'n cael ysgrifennu. Mae fe bach yn wahanol wrth gwrs fi a Iestyn di mynd trwy patrwm eitha gwahanol o'r ddoi ni di mynd drwy brifysgol i fod yn sports journalist fel broadcast journalist neu Iestyn mae'n gwythio ti fod yn broadcast journalist fyd nawr yn dyn nhw. Ond beth ti'n gallu gweld o'r brofiad di o neud yn fwy yn amser dihunol, fwy hamddenol, a wedyn neu llyfr sydd ddim yn hamddenol, wrth gwrs mae gymaint o waith di mynd mewn i hynny. Mewn ffordd yma, oedd yn fantes, mae'n fantes ag yn anfantation yna fe hefyd. So, o ran y mantation, mae'r ffaith bod fi ddim wedi bod yn y byd, a ddim wedi bod yn y byd newyddiadurol yn ffurfiol, just blogio, ond heb y cymwysterau yn y blaen, just wneud am sport. Yn golygu bod fi ddim yn rhan o'r byd, a felly bod fi ddim yn gofod ofni be o'n i'n gweud rili raddau, achos o'n i ddim yn mynd i colli access i unrhyw upset unrhyw un. Cos oedd yna lot o chostio na hynna'n digwydd lle oedd yna rhyw newyddiadur o drian wedi wneud rhywbeth, neu wedi dweud rhywbeth, ac oedd y chwaraewyr ar ei oleg, ar ôl i Graham Thomas ysgrifennu llyfr Gavin Henson a gael ei daflu allan o gynadledd i'r wasg gan y tîm, gan y capten. So mae'n anfantation fel yna, mae'n anfantation hefyd, achos gyda i ddim y contacts yna yn yr un ffordd. So mae perswado pobl i siarad ydi yn anoddach na bydde fe felly boes fel chi sydd yn nabod pobl a mae gennych chi'r track record na mae gennych chi pwynt o'r gwaith i chi wedi wneud. Ond wedyn ni, dwi'n gobeithio bod wedi droi rhywbeth positif, achos bod fi wedi penderfynu ar y fformat yma fod yn fwy ffeithiol gyda fe, ond jyst wneud llwyth ymchwil a cael effeithio lawr a mynd ati o'r pwynt na'n hytrach na mae'r boi ma'n gweud, os yw'r boi o mae'r boi ma'n gweud hyn, mae'r boi ma'n gweud llall, mae'r boi ma'n gweud rhywbeth arall, a jyst bod e fel yna. So mae'n mwy ffeithiol o lyfr. Ond ie, mae wedi bod yn tipyn o brofiad, achos mae dy fi day job, a mae dy fi cwbl o day job, so wedi bod yn neud hyn ar ben popeth arall fi'n neud. So mae wedi bod yn ben wythnosau, mae wedi bod yn osweithio hwyr. Ond nes i wedi enjoy'r broses, oedd e'n rhywbeth wedi bod o'n i'n neud fel hobi beth bynnag i raddau. Oedd e'n jyst rhywbeth mwy ffurfiol, gyda rhywbeth ar y diwedd allan o'n fel bach yn terrifying bod y peth mae ddim jyst yn mynd i fod yn blog o'n i'n gallu mynd nôl a newid os o'n i ddim yn licio rhywbeth. Oedd ar print, oedd ar bapur yn y fe, oedd e ddim yn mas mewn mas.
Ond ie, na, fe gret. Wedi enjoy'r broses, really good. Iestyn, rhyw gwestiynau eraill i Seimon cyn i ni gloi? Wel, y cwestiwn ola yw ble ni gallu prynu'r llyfr yma? Gret, diolch, mate. Da iawn, good question. Reit, so, wel, wedi cael ei gyhoeddi gan y lolfa, so mae ar gael ar wefan y lolfa. A mae hefyd ar gael mewn unrhyw siopau llyfrau lleol yng Nghymru. A The Waterstones, a The Smiths, a reina i gyd. A mae hefyd ar Amazon fel llyfr corfforol, ond hefyd fel Kindle. A wedyn o ran yr un lyfr, mae ar gael ar ffolio Cymru hefyd, os chi ddim yn licio'ch Amazon, sgi, am resymau. Byddai'n cychwys chi. Ond, so mae ar gael mewn lot o lefydd. Mae wedi bod mas ers canol mis Tachwedd, a mae'n mynd yn oce, so prynwch chi, os gewch chi chans, neu chi wedi prynu fe to, a chi'n gryndo ar hyn ar, ewch mas i'n prynu. O'ch siop lyfr lleol, os gewch chi chans. Fi'n mynd i wario hwn i'n cariad i, mae'n pen blwyddyn dod ymlaen, so fi'n mynd i gweud. Please. Edrych mlaen yn arw i ddarllen. Diolch yn fawr, Seimon. Bydd rhaid ni gael ti mlaen rhywbeth to yn ystod o flwyddyn neu flwyddyn nesaf i drafod. Bydd bynnag bydd nesaf, falle, what went right ynglyn â Rygbi Cymru. Falle bydd rhyw llyfr ar ôl, ond falle ddim. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr i Iestyn fel arfer. Ni ddim wedi cael amser i sôn am Cymru yn erbyn Iwerddon, ond, wel, yn un air, pwy sy'n mynd i ennill? Y penwythnos, Iestyn? Iwerddon yn ffodus. Despite all the build-up ar y cyfryngau, Iwerddon. Seimon? Anodd gweld hi bod buddugoliaeth hawdd i Iwerddon rili, ond byddai'n ni watch yna. O ti ôl y soffa. A croesi popeth. Croesi popeth. #Island Week. Ond edrych mlaen am hynny. Dilynwch ni ar gyfryngau gymdeithasol, dilynwch Seimon byw dy... Siwt ti'n ni dilyn ti? Handle yw @capS45, dim syniad pam. Randomly generated numbers, ond fe, @capS45. Ond Seimon Williams yw'r enw, so mae'r enw nesau'n handle. Ar Twitter yw hwnna. Prynwch y llyfr, lle bynnag chi'n gallu prynu fe, y lolfa fel nath Simon's gweud, mae fe ar y website hynny. Diolch yn fawr am rando a hwyl fawr ta'r wythnos nesaf. Diolch. Diolch yn fawr.